Alhou she. Jisü Kristo kikimiye lo kikhipe thepesü. Küpülümi süna Alhou mlanke akümla kile cheghive kemi kümtsü lo kümghatsü eno kusü lo ani. Pithi tsa shighi pive akeu gholo itaghi New Pasü Nivkhu eno New Pasü Wukatokümu ye URF no Kulpra lo kuha akeu lo atsa peshi eno New Deacon Ravito shi panongu ye tile qhova ke pi akighi no subscribe keghono pithive tsü ani. Süna tugha khani kümla ho hipau ye tüsa chimimi eno mighimi eno ili vinika kiho eno ili vinoli ke awomi. Li kümano ili vinika no UPS lo ipeghi lukeu eno ili vinoli no NPS lo ipeghi lukeu. Ili vinika no Public Prosecutor CBI UPSC ipeghi lukeu. Eno ili vinoli no Forest Ranger Class 2 Gazetted Environment, Forest and Climate Change Department, NPSC lo ipeghi lukeu. Felicitation. Pakumuno tolukeu lo Alhou je pitsü agigihu pesü Alhou tsüghi. Ningu kighini kho kichile tsala hipaqo pini lo akeu lo. Aho akimchi, akimji kinsheno kuhaghi, kuheghi akeu, kuho nesha akeu lo. Alhou no ningu gholo mla tsüpeni. Eno, süna ningu kümla huthungi keghenguno ino, Alhou tsa akin lo ishi pisü no ningu kümla huthungi shani ike. Akin lo pisüni, kughongui süna ye, tsa chimimi mighimi, eno, tolukeu lo, shikimthi, aho kimji, kinsheno kuankeno ino Alhou tsa amqolo, kin lo pisüni shani. Mathe tsa kiviu, akhe tsüni, ajo lakhi lono pungu lo ishi pisüni. Mathe tsa kiviu akhe tsüni, ajo lakhi lono pungu ishi pisüni. Kütami shou kugha thabekeu. Kütami shou kugha thabekeu vilo. Tishanguno Alhou no nongu shou kugha thabe monani. Kughengu nonguno kütami shou kugha thabekeu pesü Alhou no nongu shou kugha thabe nani. Nonguno kütami shou keu khemi mighi beni keno, Alhou no tipa khemi nongu shou mighi be nani. Tisha ye nongu ye kushi otiküzü nhethilo, amhi jukto cheni püzü, olkhi onethilo asülu akeu jukto chemo, jukto mokia. Momu onethilo asülu akeu akenoku kishi püzü noye, otiküzü vilo, onethilo amhi akeu ino shipheve tsüni, ipi pinikia. Noye kühaküghame, atüghüshi onethilo asülu akeu ikhiphevelo. Tithiuno otiküzü, ani, otiküzü nhethilo amhi akeu ikhiphenike, onhethi tsüghükhi ithuluvenani. Wovekeu tugha khani ye, asa tsügholono kuhoke, Justice Sunday kuholoi. Asa tsügholo ningu Alhou qhemi kümtsü, atsa to hipu no kütsü no. Ami kucho achipiu khakütha tipu pesü, Alhou tsa no Bible lono eno Kristomi ye, Alhou no aza tsükeu tipu tsape, kheni Alhou timiqo lo jiva. Ami kucho achipiu shi khüma sakeu, Alhou sasü, timi sasü, achipiu shi khüma sakeu, aza amlo sü pepa keu, akhü küha kümtsü sasü achipiu khakütha no khüma sakeu, timi nguno akiviu shi Alhou tsa chiluvepu, hilehi cheghi ani. Achipiu khakütha shilopi, achipiu ahu, achipiu kimighi, eno achipiu bohu, achipiu mshi sheikeu, hipau pe ithalapi. Mighi mgha chimimi, tugha, tüsümi, eno aveküsami. Kuphu kimi khakhilapi. Pana chipiu pimla akeqo ghenguno pisülapi. Aveküsami, chimimi, kaha kimi khada kivilo, kini msa kivilo, kemu achipiu khakütha shilo ipi. Alhou tsa hipaqo pesü pilu, eno chilupu kibe süsü hile ighi akeu lo. Ningu ye, nhethi tsüghü khünke uno pükapütsa no Alhou tsa hipaqo chilono checheni. Eno isüna akümla kipu ighi akeu ye. Oveo kimji kütau ghenguno kumo, ayeghi lo thimi ghenguno kumo. Kemu akha akiniu ghenguno, cheu chenikeu ani ti tsükhi ithulu shi aghi ye. Ine tila paghi shi kimthe lo pi Alhou tsa nini shika kewe. Ike hile shika luni ighi ani keghenguno. Tsüghükhi kitheni ighi ani keghenguno Alhou tsa hipau, hukutu shighi pilono. Ningu kümla hutsükelo mghaluno ne. Hitoi keu kükümsü, miniamighi keu kükümsü xapu Ampeu kümla kile ani kelo. Tsüghükhi ithulu nani. Eno, ishi ningu kümtsü no miniamighi nikho akeu tsala ke. Ikeu Alhou no tokulu tsükeu. Khunono achipiu amikucho shiyeno Alhou no pano khüla kümgha tsükeu. Isaiah 26, ajo 1 lono 4, ajo 1 lono 3 phini eno 7 ishi phini. Isaiah 26, 1, 3 eno 7 ishi phini, Alhou no thekhi kulutsü. Tipa tsalolo Juda ghakhu lo timiqo no ale hipau phenani. Nipughi ye mtotoi ke. Alhou Ampeu no tipau putu puakeu süsho ke. Aphughi khagho khakhilo, eno khipau shiyeno achipiu shicheni keno, ti amikucho shiye pelo, ilo pelo. Khunono oshou kümsüpuku acheni eno opukhupe acheni keno, Ampeu no alokiqi kuchou tsüke, ajo 7 lo. Ampeu timi kivimi ghenguno, nono alaghi müdüni shi tsüke. Panongu laghi ye ghüphi ke. Khuno shiyeno achipiu shicheni, amikucho shicheni. Timi khuno amikucho eno achipiu shicheni keno. Kükümgha khagholo, ilo nonye pikeu, sha tsala hipau lo, ninga küma tsüni puno. Kükümgha tsa hipau pano khü, pano kibolo. Shikupulu akeu, toshe pesü tsüghi, amlo kiqi shiani, eno, ningu kümtsü no miniamighi keu, atughudo hipaqo ke. Ikibolo shiaghi peniu, ipu nga shiaghi peniu, ino tipu papu shiaghi shi, ino paza shiaghi shi, ipi miniamighi akeu tsala, inikhu chekeu ke. Eno ningu küxü ningu kibolo, mghalu penie. Alhou tsa kütüghü no ningu khu aketu mgha kipe ocheni eno mgha kipe olnani. Tighenguno, ningu kuno kuchou achipiu keno shinolo. Tishena paye mdüni keu, ghüphi keu laghi Alhou no. Ni küxü lo ni kibolo ni kukuholo, ni shelo qoilo ghinani ke. Alhou tsa hipaqo pesü, huktu shiani. Ghono, akibo kighini shi akeno, ikimna. Ighengu shi akighini shi, iko akighini shi, pa akighini chilu shi. Inipu pelo atsa kusho zave pekilo, zakba pekilo, momu huktu lo atsa chilo zave pekilo shi akighini shi kuchilu ke, ne ghono akighini shi izukutnu veke, kemthe achipiu ke pa shikimthi. Ikemu, süna, Alhou tsa hipau no, nimlo ni kükümsü lo abo khashi huktu shi ni ghili kutomo kelo ye. Vejo ku ikuhosi ilo ni shimo keo no Alhou tsa hipaqo pesü ishi adolu veni kemu pisa ani. Süna ningu, akighini kimiji, inikhupüzü ini küpüghü thuni shi akeu ye. Aküpüghü hipau kughosüsü, ko ne kutuani ke. No ni Ampeu zülo kile kithini shiani. Ijumchi lu tsüpeni ke, ikümsü lu tsüpeni ke, ijuthu lu tsüpeni ke, ishikimthe tsüpeni ke nikhuni. Akiniu no aküpüghü akimiji kughopekthi oni ke, pangu kimthe no ni sakpheu shi tsülo pi. Agigiu sükümsa, shekhe shikimthi kivesü otsani. Isüna, o timi miniamighi atsala hipau khekhe ano. Aloki vishi, atsala tsügho dolo, nono ni kümgha tsükeu shikimthi kivesü otsüni ye. O kimthi o kümla kile cheghi ani. Nono ni mlo kile kishi o shikimthi khi cheghi lo ani keno. Ni kükümsü ni mlo kilo. Shikimthi keu kümla wa hipau kilo tsüpeni keu khunju ani. Tilkhi kumoi Ampeu. Kemu ningu no cheghi akeu ye nono. O kümla kile ighini ke, kuchou eno aghuno no omla lo pi, o tsala no ningu vile va kemu. Ningu ye kupumla keme, tomo chimo keme. Tighenguno ninguno tihi. O kimthi o kümla kile cheghi mlani ke. Ningu lo tla ki kükümsü kichimli mlo kükümsü nhethi, ni kümla kükha. Achipiu shimo vechekeu, amikucho shimo vechekeu. Tomla vechekeu, ithapla thekhimla vechekeu, kupumla khine kümtsü khivetsü lo. Nino khunju ani, Ampeu. Nino kusani, o küküma kusani. Niu lüthü lakhi mlo kükümsü shi kimthe tsüno piqe pulo sheno omla lupelo. Kuchou ino aghuno no omla lupeni ke o shikimthe ani. Süna ningu kükha no omla inke, ongu kimthe no igheno. Ningu pelo nono ningu gholo mla tsa keu ithulu ghi. Ithulu ghi shiri puju lu ghi kupo shilo no kümgha keu shilupeni aküpüghüla kemi kümtsü o kükana pe thaluve tsü shipeni ke. Nimpeu Jisü jelo no apu Alhou lo kükümgha ni kusani. Amen. Nushe. Ningu alokivishi akishe lephe Alhou shenikeu alekaku 109, akikihi 109. New choir member qo pela saphe sipeni chani ningu kümtsü puthol veni. Akümlagho, Deacon Ushers qo pelo pektsülve penike qhinchuani. 225, 225. Ampliuni Kristo mishini ilolo, ilolo. Ampliuni Kristo mishini ilolo. Ilolo, ilolo, ilolo. akimchi kümlagho ishi pisüvetsüni. Nizüto kighini mqo, akümlagho pesü Alhou mlani Model Colony Fellowship, shikimthi kümlagho pesü Alhou tsüani. Alino Travels, yeghi kulu kithe qhüsülukilo shikimthi kümlagho Middle Colony, Alhou mlani. Ampe pungu kimji 5 years project. Asale 1,25,000 hi khathave tsüani. Akali H Khutovi Awomi Joro Pukrisa akümlagho hipaqo pesü Alhou mlani. Asale lakh 1 pe yepti. Lakh 1,25,000. Yes. Akümlagho ipu pesü Alhou mlani, ningu kümtsü ningu alogho thlaki putughono. Kümgha kütsa Alhou shelo ki ningu kümtsü kichilono. Akighini le hipu shiluveni. Kümgha kütsü Alhou shelo, lohu kümtsü no pa shelo, kungu lohu aghüthelo, apu anu kungu shelo. Amen. Kalvini. Itiye, kükümgha kendo peithal vetsü penike New Reverend Doctor Z Kerochil akhiakchiu ado kivi pesü New Reverend Sveni. Ampeu Alhou shiani, pana togha khani kümgha peni ngutsü, eno nigholo lo kivi sütsa keu lapu kupu kini ntsü keu pesü ninguno Alhou je pitsüni shiani. Eno atsa khone pipu pashela, niu pastor niu hulina agho cheve pu eno akini shivenani, ipo gha pesü ningu gholo pithivani. Khashi ninguno xükithe ho kuho kela. Pastor Avito aghana kala keu no. Akoi palo lhotemqo dolo azuaji kümtsümi pe incheni. Ipa keu hi Ampeu Alhou shikupüzüke. Alhou no kimepüzü lima, UPC le peghi, NPC le peghi. Ike Alhou no pikeu shikupu, Alhou shikimthi ani. Ampe kusholo, ampe 75 toikeu. TV lakhi Onida, ipikeu tipau, ighono aje kipishikeni, alapa kümtsü lo, timi lakhi akibo keu shipüzü, TV Onida, pütli ha aza ishi ye. Neighbors envy, owner's pride. Akisüghümna aneshu, ampemna kheza. Ipo yepu, tishena, khuno kela, Onida ghini kela. Hamiye, akile lo kela, TV khakhimana kela timi ghi pai, TV sü zingya. Onida ki hule. Kimu Onida ka bana cho. Akisüghümna aneshu, ampemna kheza. Eti Onida company na kheza bani awati. Ishi, nchepshu, vinika kiho, UPC le peghi, eno nchepshu vinolike aomi, NPC le peghi. Te Onida kumogini. Thimoke thakle hemchi khimlagu, aibe vakecho. Onida na kheza kemu khavana shi. Ikemu vinika, ye UPC pa ono, pishiko keu, kuhunga keu, hiye mokhishelo keu, lina UPC le peghi ke, nchi khimla keu, aibe keu cho. Tiveki thuno ma kha ke thakla, liye UPC le peghi ke bitimna, liye vek pipa kha chena ke cho. Nchepshu vinolike aomi. Ve churanje le peghi NPC la. Aibe vakecho. Khatune kutomo no. Kuthupo atha chuna kecho. Lima yawa. Ike hiye. Alo shikimthi na. Limana nikuholo lhothemi dolo asachu shi ipeghi ke. Alo shikimthe na, timi shena aneshu, Sümi kheza, nikuho no kheza, Alhou no pamlo kishi. Cho. Zakiniu ake 6 ajo 5 lo. Omlo kuchopu, onghi kuchopu, okumto kümtsüpe Alhou kime lo. Limana Alhou kime thono. Alhou kime mana ba shimla. Akhona shamala pepe. Kum shimla. Kima Alhou kime gui bana aba khagine. Ini thiu tu lene. Ena, ni sakpu kisheto kiho. Ena, kabili kiho. Kiheto aomi, ena, hoteli aomi. He, panabdi akimani piyela. Tsüghü lo the, tsüghü lo the, Alhou vilo kene, kime no kuphu tsülo, kime no kuphu tsülo. Kugem gem tsüna, khilcheni bene shi. Apna zana, in khutamo ke, isi püzükhi ke. Kime tsülo, kime tsülo, kime tsülo. Ye tighenguno, ishi he, asachu shana oi. Ena, limana, aive pulkeu yeghono, Alhou shikimthe na, nikuho lhothemi. Limana, müsüphepu, ashela ashela shi ipegana kipine, lakuju je shani. Azu amthawa, imu, teni pasukumo. Chime va amtha. Kemu ishi no hutsüsü, ningu eti, hi toikeu ye, asachu keu hu. Toshe tsüghüna kepi, aqala oti new chairman na bege toi. Eghono apa Alhou shikimthe ni. Ahile, 23 ajo 25 lo. Opungu osa pakuma pelo no oju pesü akijivile pelo. Ena alo kivi tipau osa tsülo be. Alhou zana piye opungu osa pakuma pelo no oju pesü alo vile peni. Kima shekala ye, alo kivi tipau osa tsülo pike. Opuno misho, opuno anga sajo, ozana ichei mena, ningu sapthona shi, ikeu le. Bible na geti, asa kimia ne shi. Tipau lo kivi oza tsülo pike. Apuno kono alo vikino alo na, azano kono la. Pakto shina, kumo chumo alo gili yao bana shi. Ajo aje. Ajo li ne chi me chekeu. Asa kivi lukela, simtsau, hiwa hi. Ishina, khalim kono simtsau mthawa thonwa, npin se ti, hi toki shu, hiwa hi. Laju ti, hi lajua. Akpun hi phuwa. Npin se chene shike. Hi, nje phiu limana. Asachu shupe kuye. Apuno kono alo ve keu gholo te aza lo kivi, kulo ghi tsülo pe, Alhou tsana tipe. Tighenguno no, Alhou pelo no, lima kümatsü peni, ato akta khile khile chanamu. Alhou no aye nogo ve peke. Mthapu aye ve khakhilu na sani. Tokulu shive kehu, kijemi shive kehu, atha khoi la pau ve kehu, shil sajumo ve kehu. Ashe shina Alhou kikime, kümsümo ipumi he süsü. Isi ipumi he kümsübo, isi zameme vena pala. Isi na alo süvena ngine. Oye khakhe vena ngicho. Mishika kümla shina mala, züng vena ngicho. Ashe homle vena ngicho. Tighenguno no, no kuno ithangkena, kuno ine, ikhokchi kuma shino ko vli bahani api. Ikemu, kichimi shigila. Apu shipu no ko vli bahani. Ishi Alhou no aye no ko ve pekeu la, akthik motono, aye heba khakhilu na sake, isi mogo pe, kukumla mla chelo. Mgha peni, ena, Sümi, nikuhomi, shuluksamna, noko mkhaghi kela, aktsü chukha kelo. Noko mkhaghi kela, ye, kaptan thono ishibzü, o chopo, panongu sinhelono, panongu samoksa, hepho tsulopi, atse ba kabesü, noko shikumto vani, ito hiye, ni zakhiu nhuli ato tsani. Nokjo atsün pishikimthi azu peslo, akin, hiba thiu akin benan khengono no, nokjo atsün pishikimthi azu peslo. Azu gütsü. Lima ye magha kene, niko ako gire püzü hu lono, hom khai lo ghe, heno, ako lo ghe che cho. Kimi nungu akimi ghe je stage bo, mla me masai, pe kümtsü no gha so, hi mla ghe, hi sasüvi, Pakma tsün pi khil ke bu küpügha keno oi. Bu di. Alo shikimthe, alo shikimthe. Nogo shikimthe ado kula shi ithotsü. Ina asha kho shi inkhun kemala. Ikighini khe ipu mehena sa ke ono. Küpülümi kümtsü ithogho pütsü ikha igho, lima sho aken pesüne kümtsü ithogho lo. Mgha peni keu kighini pa lima sho pesüne. Hallelujah. Hallelujah. Ampeu Jisü akiveu. Akishana akikihu sükümsa kümtsü pesü. Ogizü le khetsani. Hallelujah. Ampeu Jisü akiveu. Nikuku holo. Sakhem beghi velo pipucheke. Ampeu. Nono ningu kighini ghi chultsana. Nono ningu kighini ghi chultsana. Lhothemi. Hallelujah. Hallelujah. Hi. Nijepchu vinika keho. Nijepchu vinoli ke aomi. Oh, hallelujah. Lima pelena UPSC la, ena NPSC la. Ipeghi lupeke, aki khaulo no shikimthe ani. Hallelujah. Hallelujah. Tokulu sakhi gha petsüko shikimthe. Ampeu, nono ishi tokulu gha petsüko shikimthe na. Lima na msükphe shibüzü. Lima shela, shekho shekho ipeghi peni ke, nikighini petsani. Alo she, hallelujah, hallelujah. Nikohamna, lazu cheke, Ampeu Jisü akiveu. Ampeu, nikohamna lazu cheke. Sakphemi peghi pelo, taghatsü kimi peghi pelo pi. Nikohono vilo khucheke. Nono ningu kighini ghi khoche süpüzü. Asü do hipau lo, hi nijepchu lima asakh kivi ithulu no aive pulukeghono shikimthe ani. Lima khükümghatsü ato khile khile chena, kuku hemlam lapinama shikimthe ghi otsü paghi püzü, lima kümla pu peni ena, akhsha peni, mishika kümla shikela, züngman o ashe hol penke, nikighini petsani, küpülümi sakche ghungu kimthe na, lima sakche shiltsü lo pi, apu jeku, anu jeku, aghungu kimthe jeku no kümaki lima shoku petsani. Amen. Alo pelo niko kümatsü beni, ko shikimthe. Niko holo lhotem akhata chena tsügho akeu lo, akhata chena tsügho dolo lima na asho shive tsa kete, akhata chena bidighi lima shele ipeghi nangi pi nikpul kije shani alo she. Atsabido, 644, kiho, 65, akiniu no ili vinoli ke awami, 65 shi, pakuma pela kütsüghi pilpenke ado pesü tsani. Atughu shi kha keu lo je shekhe eno shikimthe ani, pano ado kivi hipau kakhi pesü no ighenguno paghi tsükeghenguno. Agigihu pesü no New Senior Pastor Reverend Doctor Z.K. Rochil eno pagholo mlakha kimi kümtsü lo iu agigihu pesü no tsani. Nongu no nighenguno ini khutsü no atsala hipau lo tokulu ithulu pekigholo aküpüghi kivi she no nighenguno khitsüke ighono nikhohemi kümtsü lo shikimthe keu agigihu pesü no tsani. Alhou no ni pelo no ghi aküpülü lo akümla sikeu lo tolu cheni ke pikeu tipau michel peke ighono ipu Alhou je shekhe shikimthe ani. Ado ighono kütsükeu shiani ke, ikhonye keu lono Alhou no keu ikhülo mlatsü eno pano kishi sakngo tuche ighikeno tipau ghili pini shiani. Alhou kikime ghili pini ke pikha kümla puke, ike ino 2000, pikhive püzü no 2017 lo exam, ipeghi püno exam sü, ike la tile Nagaland Judiciary and NPSC la Assistant Public Prosecutor la written la ipeghive, ikem interview lo tomla veke, Ikemu Alhou vilo kha keu toi Alhou no tipa mpelo no ipelo no ghi National Eligibility Test lo ipeghi lupe, ipüzü no assistant professor kümla ithulu pe, eno tipau ado khonye mla keu dolo no tai ipelo no ghi 2018 lono Assistant Public Prosecutor, Government of NCT Delhi lo ipeghi lupe pe. Ipüzü no atsala hipaqo kutulo Delhi lo, South East Delhi lo five police stations lo state government, Delhi government represent shipüzü no mla ithasü ighi ani. Alhou no akichekhe pa kümza pulani isakngo tsükeu ye pinike phikha kümla puke, ino ithi kümla mla keu lo ghi timi kutomo no si ikemu agholo shilkhi lukela Alhou no ighenguno seat kutope paghi tsüke, iputli ST reservation kumkha kelo no ipelo no ghi ithulu pe, ipüzü no tipau kümla mla si ighi ghi pano ni prepare shi ake, ipelo no ghi post ishi ipeghi keu lo ithulu peni keghenguno kaku phi ghi akümla shi ghi kaku phi, ipüzü no iu work timing no 10 AM to 5 ke, ipüzü no akümla no ighi ve kethiu no tai kaku phi, Alhou vilo pükha no phe akeghulo kilo tai khanikeu September 2021 khanikeu mpelo no tai ipelo no ghi CBI Assistant Public Prosecutor Grade B or CBI Public Prosecutor Grade A, Public Prosecutor National Investigating Agency panaküthü written clear shilve pike, ithi National Investigating Agency le ne interview call kea keu thodolo ngani. Ike Alhou no akichekhe pulani tishi ipi ithasü püzü no ipelo no ghi exam tipaqo lo toklu ithulu peke. Ipüzü no timi kutomo sikeu gholo seat lakhi, Scheduled Tribe ghenguno all over India seat lakhi akeu no ipelo no ghi tolu peke. Ighono ipu Alhou je she khatsani. Ino kughono written lo ipeghi ve püzü no akeno tile, ino kümsükino CBI PP lo ye seat lakhi likhi ani ke, Scheduled Tribe ghenguno lakhi likhi ani ke, ne tomla nani kaghashi kümsa ke. Ike ino kughono akighinishi, tikimanga interviews ne shi ake akighinishi püzü no CBI APP lo ipeghi nani ke ipi tishi kümsü püzü no akighinishi aye. Alhou no kuchou ye sülakhi tomo no ilo PSS ke, ike ino ningu gholo phisini shi ani tipau ye Isaiah 55 lo 55 ajo 8 lono 9, "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." Alhou tsa hipau tomo no ilo PSS ke, ipüzü no Alhou no ino ithi ishi mla keu lo iu seniors qo 10 years seniors kon result ipeghi kelo office lo ngo akeghulo kilo no result ipeghi ke. Ike ino 10 years seniors panongu vilo additional public prosecutor panongu vilo khani. Ike panongu no ivilo phone chi o ighi püzü no ivilo pike. No ye ampe kini, ampe küthü dolo no new level lo ikughova ke pikeu. Kughengu panongu ye ampe chighi promotion ithulu keghenguno tipau level lo ngo ikemu, Alhou no pakta keu lono grade A lo ikhaketsü ke, ino shilukeu kumo ke ikemu Alhou no shitsü ke, shikimthi keu pesü no Alhou tsani. Kughono result ipeghi ne shive keno, Alhou no tai kuchou ye sülakhi tsa interview sive püzü no khe akeghulo kilo, tipau ye Isaiah 43, lo 43 ajo 18 no 19, "Forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up, do not perceive it. I am making a way for you in the wilderness and streams in the wasteland." Alhou no pano ighenguno kutoa tsa keu tipaqo tsa kümtsü ivilo pitsü ke. Ighono Alhou je she khe shikimthi ani. Eno ino shikimthi keu kije pesü no ipungui zakma tsani. Atianli lakhi no tokulu ithulu nikeu ye apaza shu, ighono amokho mishi shi ani. Keu ghengu ino shinsha apinam ipungui zakma no akighini vecheo no ikhakhe, ibota ishomo ye tomla veni cheke, ikemu ino akutomo laghi atsa hipau piva. Iti khala nini nekha ithughi keno izana Alhou tsa kugha pesü no ni tsa kholoji, eno pano inakhe zida ithughi kemtsa audu igha kemtsa lono ni ghenguno inikucheghi ke Alhou no li kighini kochiletsü ke, ighono izala shikimthi keu pesü no tsani. Izana tilki kumono nivilo ishi picheke, ningu ukutu lo ni timi no kuku pe apinam palok tove kimi pa vike Alhou no khakhe nani ke pikeu, izana alokutu tipau ishi kacheke, ike khile khile chinam atsa tipau imlo lo yesupu, eno iza kighini show pukukeu lo Alhou no tokulu tsüke, aza noqo nongu no inikuchekeu toi, Alhou no tianli ghenguno inikhulo. Atianli no khile khile chinam, panongu no kuku situation face apinam, nongu no panongu ghenguno inikhona shapa, panongu ye iza kighini kochiletsü lo pi tipau shinani ke tighenguno nongu pele no ghi tamo no nongu kighini lo panongu atianli qo botha shopeni shani, like Delhi lo mla ke challenges kutomo shol cheni. Ishiba ighono khanla, ko pichi, confidence kha vekeu tipaqo shena shipa Alhou vilo ishi picheni, iza ighenguno inikhu ani ke kilem iza shiguro kelo kilo, and Alhou no thoka kümtsü pe ithalve cheni ke, tighenguno aza naqo kümtsü pe lana ghi tamono, no tihanli ighenguno inikhu peni shiani. Tipaqo lo apu noqo vilo pini shi akeu ye, nongu ye nongu tihanli pela kijemi kushumi shi peni cheni ke, kemu nongu ye xakipi kivi kha cheni kemo kea. Ni ipu no ighono pükapütsa patsüne zülo ni ipeghi ni ju cheghi ke, ike tighenguno nina kile kile chinam, pana ni pela ni ghi kiu laghi nam timi ne ve pem püzüna, akiviu pesüna ni tsüna pükapütsa ke tighenguno, ni ghi akiviu pesüna patsüni ke püzüna pükapütsa keu lo, Alhou no ala khakhitsü ke apu noqo pela pükapütsa pini shiani. Tipaqo lo tilkhi kümke kemu atsa kivi pesüna, no tihanli vilo pitsü peni shiani. Kughono, ina UPSC lo written lo ipeghi vekeno ipu no ishi pi ke. Alhou no ngini no kushkushim shilvenani hi UPSC lo hi this time lo no clear shivenani ke ishi pi ke. Ike Alhou no kuchou no patsa shikputsü ke, ipena toklu ithulu pe ke atsa kivi pitsü peni shiani. Tilkhi kumo kemu 2017 lo NET sikela ghi ipu no ivilo ni ani timi püzüna tolvedani ipi. Ike tile ghi Alhou no toklu tsü ke. Atsa kivi pesüna o tihanli ighenguno pikhitsü peni shiani. Tipaqo lo, tai ina lo themqo vilo ishi kümdo tsüni shi akeu ye, avela ghi ningu kutomo küpütsa nani keni ikhuni kini lo pini shi akeu ye, Alhou no ni kuputsüni shi aghi pünam, nina pükapütsa ma ye kium shimla ke, tighenguno, nongu pela ni ghi ighono pükapütsa peni shiani, opaza ye ichi imbe, oghenguno inikhu, ena pükapütsa no nongu puani ke, tighenguno, nongu pela ni ghi tipau lo, ithitsa na pükapütsa keu shi peni shiani, tilkhi kumo kemu Alhou sülo, khile khile wa pünam Alhou sülo, nono Alhou kugha pesüna abo khashive pa ye, opaza gholo kha pünamu Alhou sümsa, ena pa khokhu gihu, ena pa phivilo ngo va ye, Alhou no kuchou ye süvecheo no opütsa nani, akighini vecheo no zuhutma sümbo vecheo no opütsa ni, ena tipaqo vecheo no osakmo nani ke, nongu pela ni ghi pükapütsa peni shiani, tipau, tilkhi kumo kemu sincere shilo la timi kümtsü no exam sikela tolve chemo, exam sikeu likhi na tokulu kumo ke profession ajeli kutomo ani, tighenguno nongu pela ni ghi amlo kütsü shi püzüna nongu no kiu lo ngani kena sincere shi püzüna hard work shikeu vecheo no tokulu ithulu nani ke pi, tighi nongu vilo pitsülo ani. Tipaqo lo ina pazü noqo vilo tai pini shi akeu ye, no tihanli vilo pressurize kelo, o no kushkushim MBBS pi masala, no kushim ishi masa ke, puna panongu vilo pressurize kevilo, kemu panongu no kiu lo interest ani kena, panongu tile encourage shitsa pa, panongu ye tokulu ithulu nani ke, tighenguno ni, tipaqo pazü noqo vilo khunju ani. Ado ikhune, ado chilo sümavini, nongu akhomiqo kümtsü no ni ghenguno inikhu tsü püzüna, ni pela ni tokulu ithulu pe keu tai, lotemi kutomo exam sani, eno lotemi kutomo no Alhou vilo inikhu ani ke tai, nikhomi no inikhu keu lo kükümgha ani ke, tighenguno tamo no panongu ghengu inikhu tsü peni shiani, tipaqo lo akümla, kije iku kena tije responsibility kutomo cheni, eno Alhou lono alokütsü ave pu shiani, palono sükushu ave pu shiani, aghükushu ave pu shiani ke, tighenguno nongu pela ni ghi tamo no, nongu kighini lo ni kümsültsü Alhou no alokütsü akighithi, eno achipiu xaküta shilupeni ke tipau ghenguno inikhu tsü, kile kile chenam Alhou jukuvu shilupeni ke tipau ghenguno akighini shitsü, eno kile kile chenam rule of law uphold shilu, constitution uphold shilu, eno Alhou jukuvu ghenguno puthugho lupeni ke tishi inikhu tsü peni ke nongu shikimthi ani. Atu shi shekheno shikimthi keu kümtsü pesü Ampeu Alhou tsülu püani. Tipaqo lono New Senior Pastor eno panongu mla kha ikemu shikimthi ado kivi hipau pesü iu shitsüke. Iti küxü lono, ithe kutho lo Alhou no küxü lo mla keu ye, ni pin ke pikhamlai, kemu ina ado ikhoni shighi lakhi kini küsa jeni shiani. Kugho ino class 12 lo exam süni shi akela, Alhou tsa lono ilo kütüghü keu no, no ye forestry phiu lo, kughengu Alhou no tila ghenguno alkha lakhi kutope khava tsa ke ipi tishi, ivilo kütüghü tsüke. Ikemu ni tipaqo lo kila 2012 lo ye forestry course ani keu mtha momu tiye, ampe khije phiu nani mo khila phiu nani kela tipaqo, keu mu mtha no apu no ighono amlo ghi mesha ke, kemu Alhou no pa tsa shiküpu tsüni ke ghenguno iya lakhi kutope pa tsüpu Dehradun lo ampe bidi forestry phiu ke. Ina tila phike gholo kila Alhou kikimi akichikhibo akümza pulano kutomo experience lu. Ike tishipu no itaghi ni masters phunge ghono kuta kela nighi akibo lo akichiu kihu ipu izo mukho Kimthi tsüni shikihu ni ye kushikushim government kotsa lono unke pi itaghi no Alhou vile khokhine pu kümza kuma keghen shi. Ikela Alhou no pa ukikime vecho no Mizoram University lo ina exam sükeghulo kela entrance lo ipeghilu pe. Tilikhi kumo pu Nagami ni tsüghono sükela ipela atughu shilaghi pe küghüsa no ina khumo keu ghi tishi Alhou no ilaghi khakhitsüni kümgha tsüke. Ipu tishi pu ni ye masters phe akeghulo kini itaghi ina Alhou vilo akeghen shi. Ilhou ni ye masters phe khivena kushikushum NET clear, shinshanke National Eligibility Test, ikela ye Alhou ye akichikhe ina 2019 la masters phe khive pu 2020 la NET sükeghulo kila sükhami lono Alhou no ipela NET clear shilve pe. Ipu ipela no ghi pa ukikime alo kütsüle küxüla kutomo experience shilve. Ipu ni ye tishi pu 2020 la ye UNPSC technical exam ghenguno preparation shini shi thiveke. Ike ina shi thumpi lono atsügho shi ina ku kaku phine shani kela kaku tipau kümtsü khive Alhou kizüla nekthela khe isheji kagha pesü Alhou nekthela peu ishena. Alhou vile kümza kuma khokhine pu akeghen shikeni ye. Ipu Ilhou nono 2012 la ivile kütsüghü pa keu nono kughono shikpu tsünkela ni ye okheni ena nono shikpu tsümikto ni ye pukaptsa na inke no ye nono kughono doto venkela ila khakhetsülo ni Ilhou pi tishi ni ye Ilhou sasü kubo shena tishi akeghen shena pukaptsa ke. Ena tishi na pukaptsa kemu khani la ye, ighono low feel shive cheni, kaku phe anamla ke timi, aloktsimi, akeghi pikthi shikthi kemi, ighono akivi kütsasa khani pu ni ye, kishipu tonlen kela ye pi tipaqo amlo küsa doghi eghive cheke, kemu Alhou shikimthe, Alhou no ipu iza kivi kümgha tsüna, pakmana atsa kivi kagha pesü ishikum totsü, alaghi achipiu ikichepi yetsü, ena pakmana ishe inkhu ke, khilemu akumo pelo achipi khasü pe kevilo pi tishi, akeghen shikeu chilpu ighono imlo shikum to kithelo no nighi pukaptsa kitheke, ena itaghi Bible leshile akhena cheu tache ajo tache lono ye pa ketoi, timu banking no akivi ye Ampeu phukhulve keu pave pikeu tipau no, atsa tipau no ighono imlo lo mtoto shingolve no nighi kümza kuma pukaptsa ke, ena ni timetable ye mla keu shimo kughono ni ipugholo Kohima la ipuno office na tila keu ipugholo ngo pu preparation shike, kemu beilo kepu do shive pu tinguno adoktau ye kaku i full time ye i kaku lo tsüpuni alo shop kukhinki tipau no akhoto shike. Ena ina hipau preparation 2020 lono hi 2021 lono exam süke tishi ampe tishi lakhi ampe kini preparation shi akeghulo kila ni ye puchou aiche kini kehela alo kütsü i room khatha silo ve pu imlo itsapini kümza kuma Alhou vile qana akeghen shicheke Ilhou no ye kushikushim otsa hipau shikpu tsülo nighi pukaptsa inke no kime kütsü pu ila khakhetsülo pi tishi akeghen shake. Ena Alhou kikime vecho no tishi written clear shilve pe ipela naghi ena kughono ina interview lo ni shakela, interview sine shakela ni isha Alhou vile akeghen shi ipu Ilhou iu chairman NPSC la members kümtsü nono panongu lhoke, tighono no kime kütsü pu panongu pelo ikime khelu pelo ina interview lo ilo kela. Ena ipela naghi alo kütsü shi panongu khoshidel pelo pi tishi akeghen shike. Tihu tsoi akichikha akümza ke pu ithe question tipaqo ivilo enjoy ani khoshile mlai, kemu ina tilo tli lo puna interview sükeghulo kila. Alhou no akichikha pa akümza pumla, ipela naghi alo kütsü shi panongu khoshile peke. Ena tishi interview se pu ipe kela ghi ni ye washroom lo ilo pu iküsau iko au sine pekile pu isha akeghen shi. Ipo nono ikeghen khoshile tsena ipela khoshile va peke oshikimthi va. Ipu ina atsa kiniu Alhou vile pikeu ye, "Let your will be done on me." Pine tilkhe alo, tikmal khe alo sasü tishi akeghen shena tishena. Alhou kikime vecho no 2022 lono pano 2012 la kütsüghü pa keu shikpu tsüke ghenguno Nikhomi kümtsü zülono ina Ampeu JPP ena shekhetsani. Itsa pi ashekha shighi, Nikhomi kuku kighini vecho no ishi iko atsini puno toku shilvike toi. Nikhomi lothemi khije hina phikhe hekhive na pukaptsa inkela, Alhou pelo nongu kümtsü kümgha tsü penike, kükümgha tsa hipau pesü nongu kümtsü lo kümgha tsü lani, kümtsü shikimthi. Iqheli hipau lo Alhou no akümza shi, pa kime chekeqo süni qhakeu nikuko no axati pu khochulani. Eno, lhothemi küpülü nguagha kumto Daniel no toi Joseph no toi aküpülü nguagha kumto pighi lukupu. Kütami apu aza noqo alayem kümtsü khülu akeu lo, ningu Alhou sho pükhübe ktheni lo. Ili vinika no pikeu no thoka kümtsü lo Alhou pesü atüghü shikeu lo tokulu ithulu jeni ipi pi ani. Eno, ili vinika no pikeu no, Alhou müngu bekeu no alou no, timi müngu bekeu no alou no Alhou müngu bekeu lo tokulu ithulu jeni ipi, pakmo no Alhou je pive tsake, Alhou je kipi pu alou, Alhou je sükhela pini, amlo kikhishi Alhou no ko khakhetsa pini, tiye ado kivi pesü akimchi le phelve penke church choir qo tsüve ani. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Jesus, Jesus, how I love thee. Shout hallelujah, praise his holy name. Sing till the power of the Lord come down. Shout hallelujah, praise his holy name. Sing till the power of the Lord come down. Shout hallelujah, praise his holy name. Must Jesus bear the cross alone and all the world go free? No, there's a cross for everyone and there's a cross for me. Jesus, Jesus, how I love thee. Shout hallelujah, praise his holy name. Holy Jesus, praise his name. Oh, hallelujah, praise his holy name. Hallelujah. Holy Jesus, praise his name. Hallelujah, praise his holy name. Holy Jesus, praise his name. Hallelujah, praise his holy name. Praise his name. Praise his holy name. Praise his name. Oh, praise his holy name. Praise his name. Praise his holy name. Praise his name. Oh, praise his holy name. Praise his name. Praise his holy name. Praise his name. Oh, praise his holy name. Itehi ye akuko kuha keu ta akhudo akiniu lo ishi ko süsü aküpo pekthi so keu shine kihu. Sachimimi eno mighimi ghenguno akighini dope thalpenke Inothovi Pastor akheu ado kivi pesü tsani. Doctor ko vekeu ta namu minute lhopung pungil ke kapi. Ni kümtsü kutla kiptü ko venyo. Kümtsü kutla ke abi shilveli oi. Heghe gona lo ke. Shikim te kavets. Akendo pethan pizuno avepudo kilal venyo tani. Shia tsala hipau lo, chimemi, samemi, eno mighimi tsala shia keu lo. Akukuhou no, akukuhou kighini, tila pesü sünyok tani, ikemu aghol hipau lono sünyok tani. Akibo lakhi lo, chimemi, azana pa ten sasü, chimaghi namu, pa ten qo ghi mighimi ke, chaghi namu, veje, akibo lakhi lo aghol lakhi. Samemi, akibo lakhi lo aghol lakhi. Eno mighimi qo ye, kunoqo no, apkahave, aza kahave püzü, atianu likhi, chimaghi khangena, akibo lakhi lo aghol lakhi ishi toghono sünyok tani. Tighenguno shikimthi, akibo lo mlakhi ki, puthogho süpenke, nongu khunjuani. Chimemi samemi mighimi qo. Nongu no khile khile kaghi pinamu. Chimemi samemi mighimi ye nongu shikimthi. Kungu ghi ani. Yitghuno alo kümsüshi, alo khuju akutobulu ani. Khami kungu ikuvetsü, kungu bidi ani. Eno panongu no, ibo pakja ke gholo kelo, itaghi lakhi shi vetsün shakeu ye. Agho ye, chimemiu küta, samemiu ngo, mighimi qo küta ishi ani ishi tipani. Ikemu kümsü ame ye atho. Ipuza hipau gholo itaghi shi pikibeghi. Chimemi, samemi, mighimi qo no ighimi lave keqo ye. Panoqo salo khuighi sikelo, deaconess qo no, panongu qo khujo no, panongu qo akighini shipüzü tsükepu shi nani, panongu khujo nani, ado panongu no chipekthi nani, tighenguno, tipau noqo ighimla va ke ipi, tipaqo ghenguno khuighi süpe monge shikimthi ani. Kamiye kungu ikuspingi shikimthi. Stage hile ngopu camera ba no khono hile yebde keu ye ajukeu milkhi na apilo daki saki kumkha kimilkhi ngonge kuma ighono shrine. Isho niu kungo, pastor niu lingo, niktu to geko ye, chilo lepto gebo kumo. Inongo itichemoka. Ina akichiki leji. Hikmuna agina Fair and Lovely süba ketoi. Ina lu tsalakhi niqo gholo pisüni tichena ningu kümtsa aqo shi akeng shikepu shine. Ampeu keu tsalakhi petsü nimoka khaptsa chenikena. Pasha khalo Alhou ye ni khakulu ke. Ni Alhou ye khakulu lho ke eno Alhou Ampeu lo akthi lono ni khapel keu ani. Pa kimthe chine kilo ngo chekimi ngo chekeu ye. Alhou ye mighimi ngo chimemiqo süsho eno tüsho mujo cheni. Atsala hipau lo ningu chimemi ghimi eno tsamemi tsala shakeu lo. Ayeghi khike ghenguno timi khipau lo atsala ado agholo kijeli kümtsa süksho lo hacheni. Timi khuno khülomu, niye mighimi shimo ke, chemi shimo ke, sameni shimo ke ipi pivemlai. Nikujo no pulaghi no pulaghi monamu, atsala no ado agholo kino toko jeli kümtsü so ni sa cheni. Eno ishi ye khuno keno no, chimemi shaghi velvi, mighimi shaghi velvi, samemi shaghi velvi. Thogoni kümsü no tipau lo ni singimi timiqo likhi. Atsala hipau lo ningu kuheghi akimi alo timiqo. Ningu, atsala hipau lo ni kuhami kuno ghono chimemi mighimi shangena, samemi shangena. Panongu ne palo ni süghi, panongu ghenguno akeng shi tsüni shani tighenguno. Ampeu Alhou no, tsala kipetsü khülo, panongu khütu jomjo sosüna. Akivi kapesü, panongu khülo kümasa pinike. Panongu vihepu kümsü lo, Ampeu Alhou no chusüsü no kümasa pinge chingkhu tsüni shani. Ikemu chimemi, samemi mighimi ghono chingoveni, küpülemi kütami khutlakhi ningu alapthoni. Ningu kümtsü aqo shi akeng shipüzü ashekala igholo sara kheking shaka kepu shi ningu akeng shine. Praise the Lord. Hallelujah. Aküxüpu, ajekepi, aküxüshilho. Ampeu akivi Jisü. Ampeu nana tsala dogla kya sura hipaka kümtsü ni khala kümghasü kyo shikimithei. Atsala hipau lo Ampeu ni uno shikimithane. Eno ni ghi kuho ghenguno atsala hipau ye kimchi tsala ke Ampeu shikimithe. Ni kukuhu baktha botolo. Shimemi, samemi, mighimi, eno, apkahave zakhave no, apu anga telkhe chima kemi, Ampeu ningu no panongu kümtsü khape sono kela sakhitsane. Ayeghi lo khike ghenguno. Ampeu akivi Jisü. Chimemi küxü lo nesü. Samemi küxü lo nesü. Meghimi küxü lo nesü no Ampeu Jisü kha keu lo. Ampeu lo nino pano kümtsü khape solo khitsani. Otsana thape ishipe. Ampeu keu o shikimthek lo acheni keno. Ampeu no ye meghimi. Chimemi samemi qo kimiye ke ishipe. Ampeu no tucho mujo acheni ishipe. Nimlo kulaghi shi khelani. Nimlo no aluvi khelani. Ampeu shikimthe na. Atsala hipau lo Ampeu ningu pano kümtsü khape solo khitsani ke. Chimemi shaghi ke uno, samemi shaghi ke uno, meghimi shaghi ke uno, akhi kümtsü ya thokmo ptsana wo ikemu. Khamiye ni bonne ki khighi khaghi nani. Khamiye ni bonne shi chunshki shunshki chushologi. Pebumni ni shikeu ghi tishi pebumni loghi khaghi nani. Ikemu khami küxü lo ye, tsala kipetsü küxü lo, Ampeu pano küpüghü lo, pano vesaghi khaghi kemi ghi aghi nani pitsai, Ampeu Jisü. Ikemu Ampeu Alhou no ye, chimemi meghimi samemi Alhou keu ho, Ampeu no pano kime cheni ipi, no Ampeu no pikhiva keu ho, Ampeu Jisü. Ne kukuhou bocholo, Ampeu. Aveksa chimemi samemi meghimi cheni kümtsü khape sone kthana khiva tsake. Ampeu Ampeu Jisü nono, panongu pa baza panongu kimini bushevüzü, tucho mujo sighi tsake toi, itaghi khuvane kuta keu lo, akivi pesü no panongu kümtsü khila kümsüveni ke, Jisü akivi jelo no apu vino ikhani. Amen. She. Küma keu shilpeni. Bible kiphi, Limeri Khali Ayemi, group leader ado kivi pesü Bible phel penki atsütsani. Akapala Jesus khala kivi shikilveni. Ite ino kuche yesi pine chagi ipekulu ake 22 ajo 23. Chimemi momu mighimgha lakhi mu peitha püsa kevilo. Nongu no tishi aye panongu no kupuli pi igha keu lo, ni Ampeu ye panogo tsa inive tsü nani, shikimthi. Alhou tsa chilvini, Alhou tsa pesü, küpüküno shi ningu lo jütsü kümgha tsüpeni ke ado kivi pesü New Reverend tsüveni. Alhou tsa, pikepto thulukeu Alhou shikimthi ani. Ikemu ta tipazü lo, akighini amqo lakhi ani ishi masa pudi, la khachu ani kemu, nongu no kututsü lo, azano qo thoghu izü no shi ani, thoghu püzü Delhi tono, ito bus lono panongu Jaipur loni, puchina ta ideghi püzü 25 lono o, ningu tono aphike kete ono, pana chighi dipu, totim sakhi püzü pana chighi pungu no shi ani, ike nongu shikimthi nongu ani thoghu tsü lo, izü no aki qo azano qo. Nongu ani thoghu tsü izü no aki qo. Ningu aqo shipano ghoni kutsüni. Nikime chekeu ni pyoje sa kiveo. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Kime keu lho, küpü keu lho. Nono panongu sasü tsü, panongu sasü ighi tsüpeni. Ampeu je sa kiveo. No ye kha keu lho, küpü keu lho ke. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Ampeu je sa kiveo. Hi Nikola azano qo. Panongu taghala lo ne shanki ho. Panongu pele no shil samano ono. Igil peni. Inzak shu tungil na. Sasuni. Ena kete Ampeu. Agin limi. Pana chigibdi ena. Inza Twinkle Süpüzü pana 75 shiani. Alala uchekela chukteqa shokteqa apo küsü 25 shina sake. Tipaqo kümtsü kungu vetsüpüzü panongu no pechekeu lo chukteqa pemoinike eno azümülüghi kütüqa püzü shisakeu shimono ke nono panongu solvetsülo. Zümiqo no putheo chekela pucho ye aghungu kimthe no khünküsü dojipu panongu mhasü kike, putholo Alhou ghenguno aküvü shike, ami küvü shipu panongu sasü ke, o Alhou ghengu po shighini ghola pheke ono, panongu, pana 75 atsüni sasü ono, tei ghizü penike, panongu küxü eno amqo pesü lo sütsüghi, Jisü jela no küma keu khupetsü ani. Amen. Husha. Shi khakheho 11. Ekete kla khachu hughankemu. Ola atsütsü khachu cheni pamu. Ishi ekitla athakha duni shima sari yolono. Khachu ankemu kanong kümtsü tsükütsü ba ankeghono amlo khishani. Alhou tsa kla küpütsa püzü ikhani shani. Ike kucho yesü, te ningu no pesüva, ike Israeli pekulu 22, ajo 22 la, kemni 23 to pisini shi kümsani. Chimemi momu mighimi lakhi mu peitha püsa kevilo. Nongu no tishaye, panongu no kuphulepi ighakeu lo ni Ampeu ye panoqo tsa inivetsü nani. Cho, hilehi Alhou tsa no pe akeu ye, chimemi ngo mighimiqo peitha püsa ki. Ipi Alhou tsa no mütsümishei ni qo vele peni. Ajo 24 lo ye. Ajo 24 lo ye ishi peni. Panongu no kuphulepi, ivilepi kele ine chultsüni pi ine imlu duiveni. Ajo 24 lo. Eno nongu agholo no thiveni. Alhou no amlo depu agholo no nongu thiupe keu kumo ke. Kemu nongu no kumlhomi ngo, chimemi samemi, mighimiqo peitha püsa keu, tipau kütüghani keu za peni cho. Ajo 24 lo. Ine imlo deveni, nongu agholo no thiveni. Eno nongu nipuqo ye chimemi shiveni, nongu nuqo ye apu kaha keu shiveni. Ipi Israeli pekulu aki 22 ajo 24 lo tipeni. 22 lono mütsümishei, chimemi ngo mighimiqo peitha püsa kilo shiveni. Ine shipini shani, pipini aye ikimi khitsü. Ikemu, chimemi ngo, mighimi ye ta kodo shi zamani. E pana chimemi kene, e pana mighimi kena, ishi peni cho. No khemi, nono kijemi kuloghi, nono kinimi kuloghi keu la. No khemi vecheni thono, chimemi ghenguno, mighimi ghenguno, alokümsü ye, ta pofu shimo keu ani. Timi kholo, nikol keu kumo kemu timi kholo. Ine shipini shani, Christmas sikela, no ye no ksami, no khemi, ke gha me shu, hipa pahi, takulomla. Khatuna küthüp no mla pu sho no ksami tsani. Eno no ksami no, timi no sighiz keu no, panna timi tsü, timi no panna tsü keu no, akila, cake aghile keu no, 30 ani, chukhamla. Anu noqo no cake no kive ani. Panu noqo no, u khüpe pu le kilem joju, lem joju pu, tsi khakpe khike, ajina chuani. Cho. Ajina chu apeni keu züqhu, cake agholo, ayuqu do keu khemi shaghi namu, khüpe chimemi tsüpu, mighimi tsüpüzü. Pana ti thul keu tsüqhüpe ni khuna ngeno. Ikemu no khemi kijemi kushumi kinimi qo la, nono ame kusho cake mla paghi akighi shimo keno. Ntsümo keu, ni pana tsini, pana ntsani. Noghono akighi shimo cho. Lakhi kini khuna kela, kumana baya. Ikemu kumlhomi, mighimi chimemi qo ye la, nono keu tsüqhüpe ni khuna ngene. Nthotsüni kümsülu keu, Alhou, pana kümgha tsülo pini khuna ngene. Tighenguno no ine shipini shani. Kijemi kushumi kinimi qo. No khemi vekeu te aloe, ovile mvekile pe amoe. Ikemu chimemi ngo, mighimi vemo. Alhou tsa no mütsümishei peni shi. Chimemi ngo, mighimi qo peitha püsa kilo. Ipu nono peitha püsa pa ye, chimemi ngo mighimi qo no, kuphu tsülepi, ivilepi kela, ine intsüni pu ine imlo diu veneni. Ipu nono agholo no thiveni. Nongu nipuqo ye chimemi shini, nongu tiano apukha keu shivanani. Alhou ye chimemi ngo mighimi sapani shi. Ninguno sapha momu thamu. Eno khila kepa ye Christmas lo la. Atsüqo pakhana pi chimemi mighimi qo tsügho tonye pi. Kemu ni shila moni ne cho. Ikehu. Kinimiqo. Nono amekisho, shikhosho züpüzü, ajipelo cho apingi, akhosapelo cho apingi. O, ti, panano okisau nanga na nopuno, khüpe bukile imje bu chikhipe bu, pazükhu. Kumlhamna, chimemi qono, nono züko tsükhipe oghoni nukhupe mo. Tiuno magha keu kukumagha. Ipu ti Alhou pulo nje zakinu, ake 14 ajo 29 lo. Ishi pani we, Alhou no we, atsüqo hipaqo ye Levimi, mighimi, chimemi qo ke, no town lo. Atsüqo hipaqo ye Levimi, chimemi, mighimi qo ke, no town lo. Ikide Israelmi qo ye, alu chikela, panongu ye, mighimi chimemi sala, Levi qo sala, achinimi kene Levi ne. Iki pe khinye cho. Ningu ye kala Levi kahai kemi, ni ye Levi ke. Israelmi na, Judami na Levi pen, ningu achinimi ke cho. Ikehu, nono, Alhou kemi, tsükeu de Levi lagha, achine lo loto shimla kemi, tsükeu kimi heke cho. Ike Alhou zana pe, atsüqo hipaqo ye Levimi, chimemi eno mighimi qo ke. Nono, Alhou kemi, eno chimemi mighimi lau, kiti lama tsülo pa ye, no te kuchesü lakeu, shukupani. Zakinu ake 10 ajo 18 la ishi pani we. Pano chimemi ngo mighimi qo apipilo no pano kime cheni. Alhou ye chimemi ngo mighimi qo apipilo no kime cheni. Isaiah 1 ajo 17 la mighimi ngo mighimi chipu Bible tsiki chimemi süshotsü. Mighimi chipu Bible tsiki chimemi süshotsü lo shipi. Ye pani. Mishika ye, Delhi mishika ye, mighimi ghenguno, chimemi ghenguno, ani tide kemi ghenguno, khokina kemi ghenguno, tintsü kemi ghenguno. Ajeli, ajeli, oka penge mo, kuno kuno state la mo, kudive ane shi. Kümsüküla, niaghila di, America ye, kopela, kopela, ni tamo. Kukuno fuchuve ane shi. Ipu mighimi kutuani o. Olo pension ghi, lo temiqo no chuve ange te. No te kithemi tsukhu vana shi. So, opu nomla ghi kiho, no nomla ghi kiho, ono qo kümtsü, kithemi kikihela süke, ashaghungu kithemi shina keu, avi hukuma ke toso. Niaghila, mishika no tsüpu keu kümtsü ighani. Kuno kuno aye peno wa. Kumlhomi ghenguno, mighimi ghenguno. Ikemu kunguno futha süko havengela. Ikehu, mighimi ghenguno, kumlhomi ghenguno, tsükeu kugha pesü, pana ke pana leshi, pana tiano, ula alaku, shola phukela. Kemu phipu ighipüzü, sümtsala be animo, gho animo, kumo kumo, be kumo na shi. Tighenguno no, mighimi ngo chimemi chipu Bible tsükelo, Alhou tsana pene. Leshi 146 ajo 9 lo, chimemi kuphulo, eno kumlhomi kuphulo, chimemi eno kumlhomi kuphulo. Alhou no chimemi ngo mighimi qo shishe kime no kwa, Bible kutomo ipa no kwa. Jeremiah 49 ajo 11 la, kumlhomi qo itsüve, chimemi qo pelo no ishopu kübelve pele pe. Kumlhomi qo itsüve, chimemi qo pelo no ishopu kübelve pelo. Alhou ye keu toi, chimemi eno mighimi qo kime anke. Kemkaku atughu, ake 17 ajo 9 lo Alhou no Elijah vilo shipe. Kemkaku atughu ake 17 ajo 9 lo Alhou no Elijah vilo Zarephath lo ulo. Eno atopu achimeu vilo ulo jile pi bvake. Ikela ajo 12 la Elijah no Alhou no penke, opelo no ikhuno akutotsü pele penke ishipe. Ikela li no, ye nini, nini kumlhomi ke, chikepu kha ke, nini ibo hulo ashomu kukilani, ikela bolo olive teli kitlani, ibo ti hi be chivani kum kha vai. Ikemu Ajo 13, 14 la ela jeni shipe. Alhou no penke, kumo mlo kilo bu belho lo. Achime tipau no. Be belho pesü Elijah tsüke. Atsala kusho. Shu ache, ipi pani. Ajo 15 lo. Atopu tipau no Elijah na pu iqina na belho pu tsükela tipau hono chu atsala kusho chu ache ipi pani. Chimemi eno mighim utha khani shani. Ningu chimemi eno mighim lau. Akümla kivi shicheghi ba holi leuva. Kümtsala. Akümla kivi shicheghi maye. Alhou tsana ningu lo va kela. Chimlagu kipimi khini, kemi chilgu kipimi khimo banda cho. Tighenguno no, kapsa pini ngwe, akivi kümla shima sa, Marka 12 ajo 42 la. Isine shipe, synagogue la, akümla ghol kela, shimemi lakhi na, pisa kini pesü, kujo pu thümsa pu, ipe khisike. Ikela ye, Ampeu Jisü na, pa khupemqo vilo, ajo 43 la. Tihu atopu achimeu no, pisa kuhu kini pekhesü huno achipike cho. Kushek temu lutsümo, lona, ikemu akishe kulo na shi, mshopu gho lekhesü na shi. Ikemu atopu ye, pisa kini, kujo khi, msa khi, hima Alhou tsünge pi, tsüke tighono, Alhou no, Ampeu Jisü na, atopu no, kini tsükeu pono, huno achipikene, ipitipe. Akümsa aküghüvü, msakhi ikhikeu, hili he atopu kihupa keu, Bible la ningu no ishi mtsümshe ithulu ani. Chimemiqo, okimthive kithu no, no kuye vepchengala tini tini. Hami akimthive pala, amlo pumuve. Akimkha chikala tam nhumghi, ani bokhoi. Lai. Apkughi kweghi. Mani ko chimemiqo apku chamani puchoi. Ikemu azano ko hamia akimthena pala. Tam sümlai. Tat nat na pile thapku. Asahu gura shom te tsa tsügüve. La. Ta papa shi alagh lale thulu vela. Iketi lina papa shi alagh lale beve ke lina ghi ti shivati, lina po shivati. Shomzü pui ghi, salapsi ghi, azana lila thala shikela. Ti, chimemi ti toikeu ise kimemo no cho. Isina chimemi sapu akeu yela. Alhou msapu kutokupu hakeu. Asala khana apim khulvekeu. Alhou sala na apim khulvekeu. Ilhou msa, ilhou msa ipikeu chimemi kimena ngishi. Ti toikeu mighimi kimena nge. Ikemu akim kahai vena paye. Thai uvekeu la. Tipaqo chimemi ise pulamu kene. Timi shaye ne pisimla shu. Kimin simela. Akimthive kithu no. Akele shikuna tina. Tina angwa ka kene. Akimthive kithu no. Akishikeu. Amlo kupu chimemi aza ishimna. Ingu kahave ke, inne vila, kule Metro Hospital vila, pana kyanke. Ivila ikiho, ne ung thive ke, timna akinya ka gamzi ine gudlo ka shin sa ke, ne akhin ke, kishin ke pene, ye kai ne ine, rus nthono ka, pu rom kthi shiske, fut shi ka khlo, egen rom kthi shiske, ne sim ke, ikim kha uthuna, akishima sa ke, inna, akishine pi ine, zuk shiske cho. Simela, akimthive kithu no, chimemi na akishena ba tina angwa ka kicho. Kimola, ishit kheli polo. Hensimi aza hamela, akimthive ke akimne kijemke, akim kuma ke jo chive, akire jo puchla mthano ka. Chimemi tuiki se kimia mo kicho. Amlop mo kemi chimemi kimia mo kicho. Kima amlop kemi, isi msa kemi, ki li, kukhu hekütsü pesü, akibu hekütsü pesü. Keu tipaqo ye kime kecho. Eno, akimi kahave kethu no, atown kirithimi kugholo. Akimi kahave kethu no, li dan noqo no, lhotem phala azükini shi, akhola azükini shi. Eno kijimi shumshi, tina, li yegha kecho. Tina, li bele kecho. Chimemi toki Alhou no kimene. Mighimi, mighimi qo, Apkaha vikithu. He chumekha mighimi, he mighimi ana. Ikemu apkaha vikithu mighimi qo. Hami ghono khumtha kemani. He kübangkeu kümza pue, shimza shimza, amlo pumoe. Mighimi toikeu Ampeu siye ayo pusham. Ampeu siye, mighimi toikeu ghono, paye, amlo wimiau va kethono. Kimiye ghono kumo akümsü shilo amani. Tighenguno, mighimi, qhobele no hipa ithipeni shiani. Ishi ye, minister MLA no tiano lakhi kino kuma, shokughu, shokughu tsü, dayo chipu mama, makeu kipa shivani. Ikemu mighimi tiano kijemi shiani. Mighimi tiano kijemi shiani. Ina püzü ghilo temu qhobele va. Ishi mighimi tiano kijemi khumi shiani ke. Amlo pule pini ani lo temu qhobele pa kecho. Ikeu. Apkaha vekethiu no, akighithi thulu püzü. Nono Alhou sümsa. Nono Alhou sümsa püzü, apkaha vekelo, isüm ghol ve pala. Isü no okupunani. Apulaki, insimi apulaki, ina chukdugul hotha chela, pashol ke, Dimapur lo, ki ko guptal pi kela, pana piuno, pa MAC phani, Rourkela, MAC phani. Ye ke no te, apkha pu hikime kudani, ali kuto mana, kim ka kirin shani pu, kupulu mokono, kitimi ive thapu, Alhou no, Isabel no, mzalba ka tina hi, ne pikhene shuva ke. MAC, apuka keu, pana class kükla ke na puthi ve pena. Ni ipuka ke, izana veksa, shikimaka, Alhou no shikimthi. Izana kishkela, shi insaso. Aulu chibu ka sihi. Ni ke, chuni sham, shuni shamo, kaha ke ke. Kene, amni kini apiküzü kini nene, pikhive chenna, ampe boyo chenna. Ruda ikha banya tsügük de, kho tsügük de, khipu. Ruda sapshuni ne, akshuni ne, chepil khapu, shena. Abun po ye, geologist shangine. Class kila kena apu thive keu. Cho! Alhou pukhi keu mighimi ye, maganani. Apu thive keu thono, phikhi püzü kijemi shikeu te. No ayalo lo kive bangi cho. Tighenguno, ni kuholo, chimemqo eno mighimqo. Ishi ye, chimem eno mighim tsala shani cho. Ke no ye kuto keu chimem kea, no kuto keu mighim kea. Isi kime keu mighim shagha pa ye, isi kime keu chimem shagha ye, Bible no kümza chimem ngo mighim sa phane shi. Ipu, izeli ipe kulum ku kina jum ku bana shi. No, no, panongu chipi bahai ve züpüzü, panongu kupu ma ke, panongu kupu le pe, le pe ka pe na, panongu science ni püzü, inimli doivin. Panongu agharna thine pike. He, Alhou ye keu toi, chimemu mighim sa phani, ikemu. Alhou mtha keme sap mocho. Alhou mtha keme chimemu mighim ye, isim hekhi ke, tagam khashi ke. Ike ke, bekun jemane, tighenguno, lotem qobele na, lotem mighim qobele na hitipeni shiani, chimem qobele hitipeni shiani. No ye mighim ke, no ye chimem ke, alokuthu. Timna achibu zaba ke, no chimem ke, ushin thani, no chimem ke. Ye? Alokelo kümsün ke. Olikina jeshe chimem sho. Akümsü ki thagnen thono. Timna kümsü ki zaba, no chimem ke, panna kim kümsang, ushi ikhipiani. Ye? He ti tok shuk mo vana shi. Te chimem ahela hu vana shi. La, olikina jeshe shi chimem kuma ke, olikina jeshe mighim kuma ke, aye khala mighim na, asale na asale je, chimem na asale na asale je. Yem kuno na, achipiu kümsü, achipiu le vethangila, tipaqo no mghanan. Yem timna kum akümsü zaba, so pa aheula. Pa ka ado de kümsü ina chimem ke ikha chingena, ina mighim ke ikha chingena. Eno no chikümsa ntuna po ye chikümsa mono kwapi. Tighenguno mighim qo eno chimem qo. Alhou pele na achipiu kümsü otsüpenke. Achipiu vethakulu otsüpenke. Alhou vilo akenshilo. Bu timna pikela no pa pa shi inmona pa no de magamo keu kusuwa kecho. Timna pikela, tishika shai oshkim tena ekimi khiveslo. Tono de kükümgha, migha luwa kecho. Tighenguno, Kutu kulu küsükhu kulu. Nongu lo phighi püsü. Aye khe polo, ndo kime khange pumslo. Ikemu Alhou no, ni kime Alhou no, ni kuphu ni kumatsang ipu kümsüpeni shiani. Zona tsa kive ake 15 ajo 7 la, isina pi, nongu no ime igholo kime pe khaye, eno itsa no nongu gholo aye, nono kukula ina tsüni. Nongu no igholo kime pe ngo, itsa no nongu gholo ana paye, nono kukula tsüni. Alo pelo kümatsü Alhou tsa shou ithughomu. Alo pelo kümatsü hima akeni kukela mtha. Azta azagha kati küpütsa, sa shi shoide, shi shoi shoide, akibo kighinimo kumka ha. TV küpügha lo kya bakati, tsük thola bakati, chau. Anqo kuno yegho lo ngono chau. Akeno na ti tsütho tsütho ini khwa kaba ti aluna. Kemu ti kuma yala. Eno ni thia kyu ke, ino ku pa ni pe o ikemla. Kümgha kyu chimem shen shimo. Chimem ko. Kümgha kyu mighim shen shimo. Kümgha kyu mighimi, kümgha kyu chimemi ye. Isimlo thike cho. Pu isina. Tamano kuphunke. Nongu no igholo kime pe aye, eno itsa no nongu gholo aye, nono kukela ina tsüni. Tighenguno Alhou tsa shou ithugho. Eno akighini sasü lomuha ovelo. Lesi 68 ajo 5 lo, chimemi süsholo, eno mighimiqo tushomzo lo. Chimemi süsholo, eno mighimiqo tushomzo lo. Jeremiah ake 33 ajo 3 la, ikulo, ino khojleni, nono kitila mtha keu ino openi. Chimemiqo, eno mighimiqo. Alhou tsana beni, Alhou no pakule bencho. Pakule bencho. Te amlo tsükhi ini kuku bengi thunla. Aken chen bi ihu kitsi. Ani po to to ihu kuno la. Te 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 chimla kya. Alo kile mo ken ba chil chimang so. Aken no na minute 5 kela o thu chighi zini ihu vekela de shende. La. Ito no duk tuni nka mana shi, omlo hepa mana shi keke. Te chultsin ja mana shi kemla. No no kha khene buzü. O khene pish ko buzü. No no lhovla ikime tsulo. Hipa igla ikime ngem ka ha ikem. No ilho ikime tsulo. Nya chimo hi. A to pu no pisa kin pekis ke sina. U na ajib ke cho ipke tuku bani. No chimem ke bi si om tha mana shi. Ichepu, imakshu khan kina khove ichepu. Huli he, awim tlanke. Ina pza khoge, le hu pi alos, hini pa alos, anga we. No, chimem sta mano we. No, ina, no, itam ke himla ke madam, oli kena je se, o gin thio shu gum phena anga. Ichep kina lum khige, chimem shi ticho. No, chimem shim thapala, no, ichiko, shu, shu, ngona kichu. Ina lum khige, ye bai de la, ina lum pe me ni mam gine. Chimem shim thapla, mighim shim thapla. Alo kutu tim pulu psa kel ki o thai ga che, o zun che me ye, o pulu psa che ne. Sa ma tim pulu sa ma che. Ikya ili alo tene ba ki ye, ikulo, ina khwa ga singe. Eno no claim tha ki ina tsane pe. Cho, tighenguno chimemiqo beleno, mighimiqo beleno, Alhou kuni, akighini lono Alhou tsa shono. Ipi ina kida mtha keu, pana itsüni pi itsüpeni, ipi Alhou vilo, akupulukulo shino, inikupeni shiani. Ishi, ninga, limana, tokulukulo shi, ye mtha keu no ishi, ye time hi ye, mtha keu küsüpa keu, ghokivi tsana shi. Ye phu phuluthono kwa, khu khuluthono kwa, ikehu, chimemiqo, mighimiqo, eno küpülümiqo. Ampeu Alhou no peni, ningu vilo pa phule peni, khule peni, pana kümatsü ne pe. Tono inikbo lo kümatsü pe, okha lo kümatsü pe, nokuho lo kümatsü pe. Tishena, kümgha mighilo, hipaqo lo kükümgha kemu, kungugha lo ghi, ilo kipu kümgha ghi, mighilo kipu shimasa. Khotono, chimemiqo, eno mighimiqo, ino Alhou tsa vecheono, nongu shikümtani, tamono Ampeu Alhou vilo kha ovelo, Alhou no, otsüne penke, po mighilo miku tolo no ye, omlo gürda shi Ampeu Alhou vilo khulo. Aken shiveni. Nipu ni lho kungugha lo kau, akishena aki huskumsa kumspo tsani. Atsala hiye no nintsike, eno atsala hipau ye, chimemi ngo mighimi tsala shi, ikehu, ningu no otsa kiti la küpütsa vai. Chimemi chipiu, mighimi chipiu, pahatskile pe, Pa paha ve tsana pa nono amle due vene pe, nono amle due vene pa ye, aghile no thine pe, tighono Ampeu sa kiviu. Ningu ye ghilo ni shamana, ningu kümgha keu mighilo ni shana, tighenguno, chimemi qo pelo no, mighimi qo pelo no, otsa shou, pukhipe pelo. Jeremiah 33 ajo 6 no pike, ivilo pilo ino khotla tsünike, nono mtha keu ino tsüne pitipe, tighenguno, panongu pelo no, chimemi qo pelo, mighimi qo pelo, nono tsüne pe kibo, mighilo no, pano khilo mgha she, tishi pütete aghungu lo küma keu shilupeni, ighi kemi qo pelo no, alo kutulo, o shou pukhipe no, khukeu püteno, kümgha mighilo no, khakulupu, tu to shilupeni küma tsüpeni, ikhaveni, oghungu kümtsü kümtsü kükhatsüpeni, Jisü jeno no khuani. Amen. Lord Shepherd. Avelaghi lima toshe tsana peke hono, apunoqo azanoqo, shilukemi ahukulu shi lo bino qo lau, pithivani shikimthi.